Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umar dunia waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathiran birahmatika arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, arhamna birahmatikal wasi'ah. Allahumma arhamna birahmatikal wasi'ah. Allahumma arhamna birahmatikal wasi'ah. Wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim azabal jahim. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم يا حي قيوم رحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين لا تدع لنا وللحاضرين ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته ولا حاجة من حوائج الدنيا الآخرة إلا قضيتها ويسرتها وباركتها لنا وله برحمتك أرحم الراحمين والحمد لله alamin. Alhamdulillah alamin. Jemaah rahmat Allah sekalian, untuk mengakhiri kisah yang sudah dalam beberapa pertemuan kita sorot ya, kisah tentang kegigihan istri salehah dalam merawat menjaga suami yang sudah terjerumus dalam penyalahgunaan dadah ya, sampai menyakitinya, memukulnya, tidak memberinya nafkah. Lalu si istri ini curhat kepada seorang ustazah mencadangkan agar istri ini beristighfar, bermunajat, mengadu kepada Allah di ujung malam khususnya dan dalam sujud ya, dalam sujud. Jadi sehubungan dengan itu kita barangkali seri terakhir bagi kisah salehah ini kita kemukakan di sini istighfar munajat yang terdapat dalam hadis Sahih Muslim, sangat bermanfaat sekali ya, menyentuh hati. Maaf ha? Istighfar ini ada awalnya dan ada penghujungnya juga. Ini diambil tengah-tengah saja. Istighfar ini hampir sama dengan istighfar Sayyidul Istighfar. Allahumma antal malik la ilaha illa ants. Ya Allah, engkaulah raja, tiada ilah selainmu. Anta rabbi, engkau rabbi, wa ana abduk, saya ini hamba abdi juga ya Allah, tiada lain. Zalamtu nafsi, saya ini menzalimi diri. Wa'taraftu bizambi, saya mengakui dosa yang saya lakukan. Faghfirli zunubi jami'a, ampunlah semua dosaku ya Allah. Nah, di sini boleh kita selipkan untuk keluarga, untuk anak, untuk siapa ya. Faghfirli zunubi jami'a wafir zunubi ahli, contohnya ampunkanlah juga dosa keluargaku ya Allah. Innahu la yaghfiru dzunuba illa ant, hanyalah engkau yang mengampuni dosa ya Allah. Wahdini li asanil akhlaq. Ini diantara kekuatan doa ini kita minta agar Allah menuntun kita, membimbing kita untuk akhlak yang bisa. Semoga kita semakin baik, semoga hari demi hari kita tuh semakin baik Pak. Kita tidak puas dengan pencapaian. Orang beriman tidak mau puas dengan pencapaiannya, dia ingin lagi yang lebih. Ini doanya, wahdini li ahsanil akhlaq, tuntunlah saya, berilah saya hidayah, bimbinglah saya untuk mencapai akhlak yang baik, ahsanil akhlaq. La yahdi li ahsaniha illa ant, hanyalah engkau yang akan menuntun menuju akhlak yang baik itu.
Jadi perlu diulang-ulang nih ya. Wahdini li ahsanil akhlaq, wahdini li ahsanil akhlaq. Kalau kita mendoakan orang lain seperti mendoakan anak, mungkin wahdihi li ahsanil akhlaq. Boleh diejaskan ya, tuntunlah anakku ini mencapai akhlak yang baik. Kalau ada anak yang bermasalah, ahli keluarga yang bermasalah, boleh juga berbentuk jamak juga boleh ya. Wahdina li ahsanil akhlaq. Boleh juga kita niatkan untuk semua ya. Wahdina li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant. Kita minta kepada Allah agar Allah membimbing kita untuk akhlak yang baik. Karena agama ini ad-dinu husnul khuluq. Dalam hadis katakan agama ini akhlak. Agama ini akhlak yang baik. Sebaliknya wasrif anni sayyi'aha. Jauhkanlah akhlak yang jahat dari kehidupan saya ini ya Allah. Palingkanlah, singkirkanlah. Wasrif anni, jauhilah aku dari akhlak yang buruk. La yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Hanyalah engkau yang akan memalingkan aku dari akhlak yang jahat itu ya Allah. Jadi pertama, awal doa ini kita mengakui, mengimani Allah itu sebagai Malik. Yang kedua, kita ini sebagai hamba, abdi. Yang ketiga, kita mengaku kita itu zalim terhadap diri dengan berbuat dosa. Kita mengaku kezaliman karena kedosaan itu kembalinya kepada orang itu juga ya. Bila orang berbuat dosa, dia akan menghadapi risiko yang banyak. Wa'taraftu bi dzambi, aku mengaku dosaku ya Allah. Setiap patah perkataan doa di sini boleh diulang-ulang ya. Allahumma antal maliku la ilaha illa ant. Allahumma antal maliku la ilaha illa ant. Allahumma antal maliku la ilaha illa ant. Sehingga kita rasakan kesannya di hati kita. Anta rabbi wa ana abduk. Anta rabbi wa ana abduk. Anta rabbi wa ana abduk. Zalamtu nafsi, zalamtu nafsi, zalamtu nafsi wa i'taraftu bi dzambi. Zalamtu nafsi wa i'taraftu bi dzambi. Memang menyentuh ya. Kalau diperhatikan baik-baik, dibaca dengan berulang kali, tengok maksudnya, terjemahnya memang menyentuh. Menyentuh. Faghfir li dzunubi jami'a, faghfir li dzunubi jami'a, innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Jadi syarat dengan makna. Kita minta keampunan, faghfir li dzunubi jami'a. Macam doa sujud kemarin juga. Doa sujud juga kemarin ya. Kita minta Allah maghfir li dzambi kullah. Ini jami'a ya, sama juga. Faghfir li dzunubi jami'a. Boleh diulang-ulang ya. Faghfir li dzunubi jami'a, innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Innahu la yaghfiru dzunuba illa ant. Memang sangat menyentuh. Jadi kalau boleh kita amalkanlah, kemudian kita terapkan untuk ahli keluarga. Selain kita minta istighfar, minta keampunan dosa, wahdini, kita minta bimbingan Allah, kita minta hidayah Allah. Hidayah untuk apa? Li ahsanil akhlaq. Kita tahu kita ini banyak tak betul, banyak tutur kata, pandangan mata, banyak touching yang tak betul. Jadi kita minta lah wahdini li ahsanil akhlaq, agar perinteraksian kita dengan media-media yang selalu dipegang terkawal dengan baik. Wahdini li ahsanil akhlaq. Jangan orang tu dia tahu dia tak betul tapi dia tidak mau mengakuinya dan dia tidak minta ampun kepada Allah. Berarti orang tu tertipu ya. Orang yang berbuat dosa tidak mengakui dosanya, masih buat dosa lagi, orang tu ditipu dirinya dan dipengaruhi oleh syaitan. Wahdini li ahsanil akhlaq, wahdini li ahsanil akhlaq. Ambil satu potong doa ini pun dah cukup ya. Allahumma hdini li ahsanil akhlaq, Allahumma hdini li ahsanil akhlaq, Allahumma hdini li ahsanil akhlaq. Kemudian dikuatkan lagi dengan
keyakinan kita la yahdi li ahsaniha illa ant. Hanyalah engkau yang dapat menuntun kami, membimbing kami untuk menuju akhlak yang baik itu. Sebaliknya wasrif anni sayyi'aha, palingkanlah, jauhkanlah daripada aku ini akhlak yang tak baik, akhlak yang buruk. La yasrifu anni sayyi'aha illa ant, hanyalah engkau akan memalingkan aku dari akhlak yang buruk itu, tiada yang lain juga ya Allah. Jadi dijadikanlah ya tambahan doa selain tambahan doa yang kemarin, doa sujud ya. Ada dua kemarin tu, ada doa Nabi Adam dan Hawa. Dalam hadis dikatakan orang yang disukai Allah, orang yang rajin berdoa, dan doa itu bervariasi. Doa ini karena bervariasi. Kadang-kadang kalau doa yang sama, kadang-kadang sentuhannya kurang ya. Doa itu dinilai ikut perinteraksian orang tu, sentuhannya macam mana dia membaca doa itu. Adakah sepenuh hati, itu yang diminta ya. Dan Allah murka kepada orang yang malas berdoa. Allah murka kepada orang yang malas berdoa. Itu maka dalam Islam banyak variasi doa ini. Ada doa dalam Quran, ada doa dalam hadis, ada doa yang disusun ulama. Semuanya menunjukkan kita tu mencintai Allah. Bila kita berdoa kepada Allah, menandakan kita tu ada Tuhan. Bila orang tu tak mau berdoa, seakan-akan dia tu tak perlu Allah. Tak perlu Allah. Itu maka dalam kisah yang sudah kita sorot beberapa hari, ustazah tu menyarankan agar si istri salehah mendoakan suaminya di waktu sahur, waktu yang sangat mustajab ya, waktu yang sangat mustajab berdoa. Paling kurang ada 2 tempat penekanan secara jelas tentang doa waktu sahur ini di dalam Al-Quran. Mula-mula sekali di surah Ali Imran halaman 52. Boleh kita lihat di sana. Ini ceritanya sini dalam konteks cerita Ahlul Jannah nih. Halaman 52 sambungan dari halaman 51. Patutnya Ahlul Jannah ambil berat ayat-ayat nih. Ayat 16, 17. Dia ceritanya dari ayat 15 lagi. Ceritanya dari ayat 15. Ayat 15 sambungan dari ayat 14. Ceritanya ya. Bolehlah kita baca dari ayat 15, 16 dan 17. Halaman 51 52 surah Ali Imran. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum lilladzina ittaqaw 'inda rabbihim jannat lilladzina ittaqaw 'inda rabbihim jannat للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين الصابرين والصادقين والقانتين
والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Antara lain ya, kaidah membaca kalamullah diulang-ulang. Di benda yang kita nak buat penekanan diulang-ulang sehingga terasa di hati kalamullah tu. Kalau tak terasa lagi, baca lagi, tengok terjemahnya, tengok pengertiannya, baca lagi. Begitulah merawat hati dengan kitabullah. Bukan baca tapi tak rasa, bukan baca tapi tak ada rasa, karena dirasa ya, karena ada sentuhan. Baik, ayat 15 sambungan kepada ayat 14 tentang orang yang menyukai an-nisa, al-banin, al-qanatiril muqantarah minadh dhahabi wal fiddah wal khailil musawwamah wal an'am wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya. Mata'ul hayatid dunya wallahu inda husnul ma'ab. Kecenderungan semua orang ada, zuyina linnasi hubbus syahwat, semua manusia ada kecenderungan ingin memiliki istri, anak pinak, harta benda yang banyak, emas dan perak, kendaraan, binatang ternak, sawah dan ladang. Itu katanya mata'ul hayatid dunya. Tidak salah dimiliki, itulah kesenangan hidup dunia. Namun jangan lupa wallahu indahu husnul ma'ab, tersedia pada seselah tempat kembali yang lebih hebat lagi dari itu. Apa itu? Qul au nabiyukum bi khairin min zalikum. Qul au nabiyukum bi khairin min zalikum. Maukah ku kasih tahu yang terbaik dari yang disebutkan dalam ayat 14 tadi, yaitu bagi orang yang bertakwa, orang yang takut kepada Allah, tersedia baginya jannat, surga-surga yang beraneka jenisnya, yang mengalir di dalamnya sungai-sungai minuman, mereka kekal di dalamnya, dan ada juga di sana azwajum mutahharah. Ada juga azwajum mutahharah. Kalau dalam ayat surah At-Taubah yang kita semak kemarin tuh katanya wa masakin thayyibah, istana-istana yang megah di sana. Di sini azwaj, pasangan hidup yang suci, bersih. Waridwanum minallah, ini topnya ya, kemuncak nikmat surga, ridwanum minallah, keridhaan Allah. Wallahu basirum bil ibad. Allah tahu, senantiasa melihat hambanya. Siapa yang ingin benda ini, siapa yang serius beramal, siapa yang bertungkus lumus, Allah Ta'ala tahu. Di antara amalan mereka selalu baca doa ini, alladzina yaquluna rabbana inna amanna. Ini doanya, doa halul jannah. Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina azabannar. Di antara sifat-sifat mereka as-sabirin, sabar orangnya, as-sadiqin, benar dan jujur, benar perkataan dan perbuatannya, luar dan dalamnya sesuai, bukan bercanggah. Al-qanitin, orang yang taat, yang rajin beribadat. Wal munfiqin, pemurah orangnya. Wal mustaghfirina bil ashar, ada agenda istighfar di waktu sahur sebelum dia datang ke masjid, menyisihkan masa 5 menit, 10 menit, 15 menit, setengah jam, ada masanya. Itulah maka tadi ustazah mencanangkan kepada si istri yang suaminya bermasalah itu ya, beristighfar di waktu sahur. Malah kalau kita lihat kepada amalan Rasulullah dan sahabat orang saleh dalam sujud lagi ya, ustazah tadi berdoa menggesa si istri agar beristighfar di waktu sujud, di ujung malam. Jadi bila orang tu bangun di ujung malam beristighfar waktu sujud,
faktor ijabah doanya kita dah sebut 2-3 hari yang lalu. Faktor doanya mustajab, pertama waktu sahur, waktu mustajab. Kemudian kedua waktu sujud, waktu mustajab. Yang ketiga, si istri mendoakan suaminya yang bermasalah, lalu Allah dengar doanya. Tapi benda ini perlu kepada kesungguhan, bukan sehari 2 hari, seminggu 2 minggu, sebulan 2 bulan, 6 bulan Allah mengujinya berdoa ya, 6 bulan dalam peristiwa itu. Ada lebih lagi. Nah, yang penting karena zikran katsira, zikir itu karena banyak, seperti yang kita sorat dalam surah Jumat kemarin, wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun, sehingga tercapai matlamatnya, niatnya, barulah dia nampak hasilnya ya. Wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Jadi tidak mungkin istighfar 100-200 lalu dapat terus apa yang dihajatkan. Boleh jadi kalau itu terserah kepada Allah yang macam mana Allah ingin mengijabah doanya. Tapi dalam cerita yang kita sudah sorot berulang kali, 6 bulan dia berdoa di waktu sujud. Jadi kalau ada masalah keluarga, masalah diri, inilah caranya kita menerapkan pengalaman indah si istri salehah. Kita kena bangun di ujung malam, kita kena bangun merebut peluang ini. Kita nak menambah iman, menambah ilmu, menambah rasa keyakinan kepada Allah. Ingin istri kita lebih baik lagi, suami kita lebih baik lagi, ahli keluarga juga lebih baik lagi. Inilah peluangnya. Kita mengambil iktibar daripada kisah salihin yang sudah berulang kali disorot. Kita baca sama-sama teks doa ini ya, 3 kali. Allahumma antal malik, Allahumma antal malik, la ilaha illa anta rabbi wa ana abduk, أنت ربي وأنا عبدك، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي ظلمت نفسي ظلمت نفسي واعترفت بذنبي ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن الأخلاق واهدني لأحسن الأخلاق واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت لا يهدي لأحسنها إلا أنت لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها واصرف عني سيئها واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لا يصرف عني سيئها إلا أنت لا يصرف عني سيئها إلا أنت. Kalau kita tekun membacanya ini, pagi besok, lusa dan seterusnya, mudah-mudahan hidup itu berubah tuh. Mudah-mudahan hidup itu akan berubah, akan meningkat. Kita dah cakap orang beriman kalau betul perjalanan hidupnya tak mungkin tak berubah. Ada jaminan dalam Quran ya, bahwa orang tu kalau dia istiqamah, kalau dia itu membetulkan perjalanan hidupnya, ilmunya akan bertambah, motivasi untuk beramal juga akan bertambah. Tengok ayat surah Muhammad, jaminan Allah dalam Al-Quran, dalam surah Muhammad halaman 508 ayat 17. Ayat 17. Ayat lain yang serupa banyak, tapi ini lebih pendek ayatnya, mudah diingat. 508 wallazina tadaw
walladzina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Tengok ya, ayat berapa tadi? Ayat 17 halaman 508 surah Muhammad. Kita baca ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina ihtadaw zadahum huda. Walladzina ihtadaw zadahum huda. Walladzina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Maknanya walladzina ihtadaw. Ini yang kita minta, wahdini li ahsanil akhlaq. Yang kita minta dalam doa wahdini, tuntunlah aku, bimbinglah aku. Bila orang itu sudah dituntun dan dibimbing Allah, walladzina ihtadaw, sudah dibimbing Allah perjalanan hidupnya, sudah betul perjalanan hidupnya, zadahum huda. Allah akan menambah ilmunya hari-hari, meningkat hari-hari, naik skill hari-hari. Wa atahum taqwahum, motivasi beramal pun meningkat. Ilmu bertambah, amal pun meningkat. Kalaupun tidak meningkat kuantitinya, kualitinya akan meningkat. Kualitinya akan meningkat, akan bertambah, semakin yakin dia. Walladzina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Orang yang betul perjalanan hidupnya, sudah dituntun Allah dengan baik, sudah diberi hidayah dengan baik, zadahum huda, Allah akan menambah ilmu maklumatnya, bertambah hari-hari, bertambah hari-hari. Wa atahum taqwahum, Allah akan memberi dia motivasi untuk beramal. Ilmu dan amal ya, ilmu dan amal, dua-dua dapat. Hudan dengan takwa. Mudah-mudahan bermanfaat ya. Amin ya rabbal alamin. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Ya hayyu qayyum bi rahmatika nastaghis. Aslih lana sya'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'thir alaina wa adina warda'na ya karim. اللهم حبب إلينا الإيمان اللهم حبب إلينا الإيمان اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم حبب إلينا وأهلنا الإيمان اللهم حبب إلينا وأهلنا الإيمان اللهم حبب إلينا وإلى أهلنا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين اللهم اغفر لنا ذنبنا كله اللهم اغفر لنا ذنبنا كله اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره واغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأهل بيتنا ولأزواجنا ولأولادنا ولذرياتنا ولأقربائنا ولأحبائنا ولأصدقائنا ولجماعاتنا ولمن أحبنا وأحببنا فيك اللهم أحبب إلينا الإيمان ولأحبابنا ومن أحبنا وأحببنا فيك يا مجيب السائلين وجعلنا إخوانا متحابين فيك يا مجيب السائلين وجعلنا ممن تظلهم يوم لا ظل إلا ظلك اللهم جعلنا وجماعاتنا ممن تظلهم يوم لا ظل إلا ظلك ولا باقي إلا وجهك يا مجيب السائلين يا أكرم الأكرمين يا حي القيوم وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم. InsyaAllah besok kita lanjutkan tafsir